Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelum berangkat kerja aku nongkrong dulu bentar ya. Oh gitu, boleh, boleh. Kemanakah akan ku cari panjangnya jalan ku telusuri, panjangnya malam aku lalui, kemana perginya permata hati, ku cari-cari dan tiada ku temui. Kabur kali. Di mana dia berada kini? Kemana dia harus ku cari? Oh, kemana kau menghilang sayang? Kabur kali. Ku cari-cari kesana kemari tak ketemu. Wahai angin yang lalu, sampaikanlah laguku, ceritakan kepadanya Nana sangat merindukannya. Wahai para kelana, katakanlah padanya, jangan biarkan diriku tersiksa menanggung rindu. Hatiku dan hatimu telah lama terpadu, hatimu dan hatiku telah lama terpadu. Ku mendengar ratapanmu, Diganjot ceritamu, ceritaku, kerinduanmu, kerinduanku yang lama membeban, menghimpit kalbu, kini mencairlah rindu yang membeku. berlalu sudah badai derita, bukanlah sudah asmara. asik. Lanjut. Wahai angin yang lalu, sampaikanlah laguku, ceritakan kepadanya Nana sangat menantikannya. Wahai para kelana, katakanlah padanya, jangan biarkan diriku tersiksa menanggung rindu. Hatimu dan hatiku telah lama terpadu,
hatimu dan hatiku telah lama terpadu. Ku mendengar ratapanmu, derita dirimu, deritaku, kerinduanmu, kerinduanku yang lama membeban, menghimpit kalbu. Kini mencairlah rindu yang menggebu. Berlalu sudah badai derita, mekar sudah bunga asmara. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.